את טד הכרתי בגריינדר כמה חודשים אחרי שעברתי לברלין. היי, how's it going? הוא אנתרופולוג. Anthropologist. What about you? אני לא יודע מה זה אומר. Nice. So, how long have you been living in Frederickshain? באמת שהתחיל בינינו יפה. הוא גם נורא, נורא חתיך. זה טד, הבן זוג שלי. הבן זוג שלי, טד. טד אומר שהשמעתי, אבל נראה לי שהוא סתם. מה מי זה טד? הבן זוג שלי, טד. אוי, רגע, יש לי טלפון. נראה לי שזה טד, הבן זוג שלי. היי, טדי בר. חשבתי שנאהב באנגלית. כאילו, תמיד יהיה בינינו קצת מרחק, בגלל השפה, אבל כזה, מתחת למילים נבין אחד את השני. ואז הוא הרס הכל. So, where are you from? ככה, באבחה אחת. עכשיו, אני חשבתי שאנחנו יכולים להתגבר על כל מכשול, אני וטד. אבל ככה, על ההתחלה, למה? למה? למה להרוס? למה לשאול שאלות שאתה לא רוצה לשמוע את התשובה עליהן? So, where are you from? Yes. Yes, what? I am from, yes. You are from... Are you American? Are you changing the subject? Are you changing the subject? Yes, I am American, and you are... Not American. Okay. מה אתם רוצים? אני פחדתי. וואי, אולי יכולתי להגיד לו כזה שאני from Poland. זה גם נכון גניאולוגית. לא, אבל אם הוא פתאום יודע פולנית, פתאום טד הוא חכם, אנתרופולוג. כאילו יש ממש תרחיש שהוא יודע פולנית. Shall I guess where you're from? Yes. Guess. French with Algerian roots. Why? אוף הלוואי, הלוואי והייתי French with Algerian roots. אין זהו, זה נגמר. לא יודע את זה, טד, אבל זה נגמר בינינו. הרי אני עם המזל שלי. אני אגיד לו שם from Israel, ואז הוא יגיד לי... Oh, nice. אבל בעצם יחשוב לעצמו... אתה איש נאלח, רון, נאלח. כן, רק באנגלית, באנגלית הוא יחשוב את זה. You are a... אנחנו אומרים נאלח באנגלית? לא חשוב. בקיצור, זה או זה או יותר גרוע. הוא התחיל להגיד לי... Listen, you look like a really nice guy and everything, and, well, I guess what I'm about to do isn't really fair, because you can't be blamed for whatever your government is doing, but honestly, I just cannot allow myself to have any sort of interaction with somebody who is a genocide sympathizer and who's willingly taking part in a heinous occupation that's happening in Palestine at the moment. So, yeah, I hope you have a really nice day. ואני רק רציתי לישון לו על החזה. באמת, לא, הייתה לו מין תמונה כזאת של החזה שלו, כזה לא סתם חר התמונה כזה בשירותים מסריחה. חבר צילם אותו כזה בים, בקז'ואל. והחזה שלו היה כזה... אתם יודעים, אני כזה... רק רציתי כזה, כאילו... לשים את הראש, ו... איך מגיעים לי? heinous occupation. ללישון לו על החזה. אי אפשר. וזה כל מה שרציתי, לישון לו על החזה, ושנתחתן, זהו, מה כבר ביקשתי? אבל אז כאילו, די. אני הבנתי הרי שאני רוצה לצאת עם הבחור הזה בסופו של דבר הרי, כן? ואני אהיה חייב לבחון את עמדתו בדבר הסכסוך הישראלי-פלסטיני לפני, או לפחות לוודא שהוא לא אנטישמי, אני ממש די חייב. כי אחרת, כאילו, אתם יודעים, בפנים מול פנים יהיה לי הרבה יותר קשה להתחמק כשהוא יגלה שאני ישראלי ויעשה בי שמות, פיגוע, הוא יפגע בי על רקע לאומני, כי זה מה שהם עושים, אנטישמים. אז אמרתי, טוב, די. נתלוש את הפלסטר. Israel. דממה? אחרי שיחה קולחת, פינג פונג, הוא, אני, הוא, פתאום, דממה. ואז... Jesus. הגודל שלי כבר הייתה על הכפתור של הבלוק. Is your family safe? I mean, I guess that must be kind of difficult. Have I told you you're hot? Are you changing the subject again? ואז, המשכנו להתכתב. אני וטד. טד ואני. אני וטד. אני והבן זוג שלי, טד. Do you like to cook? Wait, so when did you actually move here? Gosh, how was that? Oh my god, I cannot fucking stand Emma Stone. I kind of think my boss is trying to kill me. Hey, how did you, sleep? I don't want to brag, but I've been told that I'm a pretty good kisser. Nothing, just procrastinating, doing the dishes. What about you? Wait. Are you vegan? ואז, באיזה יום שבת אחד, הוא שלח... Hey, what are you doing this weekend? ובאותו יום שבת הייתה מין הפגנה ממש גדולה. Any plans? בברלין, הפגנה של, אתם יודעים, נגדי, הפגנה, נגדי, לשחרור פלסטין ממני. אז אמרתי לו שהפלנס שלי זה לשבת בבית עם קסדה על הראש, עד יעבור זעם. ואז הוא התעלם מההודעה שלי, ולא ענה לי כמה שעות, שזה לא חריג בגריינדר, אבל זה חריג בטד.
ואז בערב הוא שלח. Hey, do you maybe want to go out for a walk or something? כן! כן! אם עלי התשובה היא כן! וואי, כבר חשבתי שזה נגמר, שזהו, אבל כן, כן. כאילו... I'm meeting some friends later, but maybe after? I'll text you. Yeah. Okay, cool. התארגנתי 7 שעות. כתבתי לו. נפגשנו. היי. היי. במציאות יותר חתיך? ככה הוודא. Getting cold. Yeah. Yeah. And wait until we get to January. This is nothing. Oh no. אז פתאום מתברר שהוא יהודי. I'm actually Jewish. I mean, my family is Jewish. מיד דמיינתי אותנו מבקרים את המשפחה שלי בישראל, והוא בא להגיד להם שלום בפסח. אמא תכירי, זה טד. Hi, it's so nice to meet you. Ronit, is it? ואני מלמד אותו עברית. שיף קאטמן. שפחת מין. Shif Katman. Shif Katman. Yes. Ani Shelka Shif Katman. Are you my Shif Katman? Ken Bevakasha. Yes. Yeah. אבל אז, הקשבתי לקונטקסט שבו הוא אמר כלאחר יד שהוא... Jewish. I mean, my family is Jewish. And actually, I've been getting all these, like, text messages and phone calls from, like, friends and colleagues offering their support and everything. And... I don't know, like, I find that to be kind of annoying because, like, just because I'm Jewish doesn't mean that I have friends and family in Israel, you know? Yeah, yeah. I mean, of course, yeah, just because you were, thank you, oh my God, yeah, yeah, totally, right? Yeah. Cheers. I actually went to the... to the rally today. Sorry? I went to the rally. Oh shit, sorry. Like a protest, a demonstration. The, do you know that pro-Palestinian rally? The ceasefire now rally. Uh-oh. Yeah, I don't know, and it's interesting that you thought it was a rally against you because I was there with some friends and they were holding these like Jews for ceasefire now signs, and like everybody was so nice to us, like we felt, I don't know, like genuinely safe, you know? Mm-hmm. Really? Yeah. Wow. Yeah, it's you know, yeah, like it's nice to hear that, Oilo. You know what? Criticism is not necessarily anti-Semitism, right? Yeah. I mean, like, cause don't you think what's happening in Gaza is like collective punishment? אולי במקום שנדבר על גזה, נדבר על דברים שאתה מבין בהם, טד? I mean, because this can't be like a proportionate response. נראה לי זה עובד. I mean, it's not even a war. I mean, this is just like slaughter, you know, just like plain and simple slaughter, pointless, merciless slaughter. It's so, I don't know, it's like it's so cruel, it's so juvenile, just like the bombing and the killing and the destroying, and like instead of acknowledging the pain of the Palestinian people, which is like a pain that, you know, you caused, you just completely ravaged the place. I mean, if you just hear them out, you know, if you listen to what they have to say, then maybe at no. some I mean flatly another magazine. Pardon? I don't think it's a collective punishment, what's going on? In Gaza. Oh. Yeah. Yeah. Sorry. No, it's fine. what would you call it then? What? Like, what would you call it? Romanti, Ted. I'm sorry, what? What would you call what's happening in Gaza? Oh. Prevention. Prevention. Yeah, prevention. Prevention. Mm-hmm. Yeah, interesting. What could have I did? So you mean like assert dominance so that the people will be scared of you, so they know that you're the strong one, and then they won't mess with you again? Okay, yeah, you know,
The enemy is Gaza. Not sorry, the enemy is Hamas. Not I mean, I don't want to hurt gazes. Dozens. Thank you. Yeah, but can you, though? What? Hurt Hamas without any civilian casualties. They're doing all they can. How do you know that? But they're taking every precaution. How do you know that? What do you mean? How do you know that they're taking every precaution? How do you know that they're doing everything they possibly can? לא יודע, זה מה שאמרו בחדשות, מה רוצים? I mean, it doesn't seem like it. כאילו זה צהל, זה מה שהוא עושה, precaution. Have you seen the visuals? כאילו, אני לא יכול להגיד לו את זה, אני חושב שאני שטוף מוח. It's like the damage, the amount of children. אני חושב שאני לא critical thinker, זה גם כאילו לא נשמע טוב. כן, אנחנו מלאכים, אין כוונת זדון. זה גם נזק הסברתי שאנחנו, כאילו, אטומים, לא מסוגלים לחשוב בלי תפיסה מורכבת. The bombing, and the killing, and the burning, and the destroying of heavily populated areas. I don't know it for sure. כאילו רגע לאותת לו שאני כזה מצד שלו, מהשמאלנים. I have no way to know. They don't really tell me, right? But I do know firsthand, or, זה נשמע טוב, from my time in the army, רגע לא, שלא חושב שאני את זה. I mean, I wasn't in the army, רגע לא, לשקר, יאללה. I mean, I was, but I wasn't a combat soldier, you know? למה שהוא לא, מבחינת תוצאה, זה להרוג ערבים. I mean, I was in the intelligent force. למה שהוא ידע מה זה? I mean, yeah. I was, never mind. Anyway, the thing is, I do know firsthand that I do a lot to try, but you know what? You're right. I can't know firsthand. But you have to understand, when you, it's a, okay, if you, when, what can we do? What can we do when they attack us? I mean, you tell me what is moral for us to do because, Well, I think Israel should acknowledge their pain right now. Like, immediately. No, once you acknowledge their pain, then there's a path for peace. Otherwise, there's nothing. כאילו פה קצת איבדתי אותו, את עד, כאילו זה היה קצת יותר מדי מרי פופינס לטעמי. I wish, I mean gladly, right? There is a lot of pain, and we see the pain, I mean I see the pain, yeah. There are a lot of opinions in Israel, but if you ask me, yeah, I acknowledge the pain. Not that it gives any, you know, response, you know, they don't want two-state solution, right? Okay, they. I can't speak for they, but Hamas is, and some of them support Hamas, even though, you know, no, you know what? No. Most of them do support Hamas. Not that it gives any justification for, but yeah. Even if they, I mean, we, acknowledge the... What does that even mean, acknowledge their pain? I mean, like, never mind. Even if we acknowledge their pain, you have to remember that... Okay. Let me start over. Ever since 1967, the... Levanti? Wow. Well, nice, thank you. but why? What do you mean, why? I mean, we were in the middle of a... Yeah, but I've had my fill. Does it נשקנו שוב? זה במיטה היה כאילו סבבה כזה? ואז כאילו התחלנו לצאת. הוא השולח לי כאלה. Good morning. I was thinking of you today. והיו לנו בדיחות פרטיות כאלה. Daily mischief report, please. ולימדתי אותו איך אומרים שפחת מין. שפחת מין. שפחת מין. שפחת מין. שפחה with a ch. Fuck my life! שפחת מין. Yes! אני שרק שפחת מין. אריו מי שפחת מין? כן, בבקשה. Yes! ואז? כאילו זה קאבי פתאום, פעם אחת שהיינו לספה וראינו דוקו. הוא מיצה. כאילו דיברנו, התווכחנו, התלהטנו, והוא מיצה. כאילו, אני פה במשבר זהות, מתלבט אם להתבייש בזה שאני ישראלי, או להתבייש בזה שאני מתבייש בזה שאני ישראלי, והוא מיצה. כאילו דיברנו, הבנו, מיצינו. מס לו, הבין את הג'יסט. מיצה. אני פה מתבוסס ב... What?
Nothing. I have those too, you know. What? Those. You do? Yeah. I try to put them aside every once in a while, but do you think you could do that just be with me here now? I used to be very good at it, but lately it's... Yeah. All right, thanks very much, Dan Harris, from the news desk with some of the headlines of the morning. Want to go to Tony Perkins now. Once the fear subsided, humiliation rushed in. I knew with rock-solid certainty... Have I told you you're hot? Had a panic attack on national television. Are we changing the subject again? So why don't I tell you this,